Azul fell-awen, akka twalam-d yeḥma useqqi daɣen di Tefriqt, si tiyita n uwanek ɣer tayeḍ. Iḍelli, 30 di ɣuct, tella daɣen tiyita n uwanek di Lgabun, kan teẓram, ur nesɛi ara tanumi tura ad d-nettawi timuɣliwin mgaradent s kra n win yellan d aqbayli, yesɛa tura timusniwin deg wayen neqqar la géostratégie neɣ la géopolitique, nekkni nqeṣd-it, u daɣen, akka i wen-d-nenna, yal tikkelt, win ibɣan, aqbayli, amaziɣ, i yebɣan akka ad d-yefk tamuɣli-ines, mačči ḥaca ɣef temsalin i k-iḍerrun akka di Tefriqt, maca deg umaḍal s umata, nekkni ad s-nini ansuf yis-k. Nuɣal dima d ɣur-s, Ɛli Nekka, twalam-t-id yakan, ad s-iniɣ Ɛli, azul fell-ak. Azul a Racid, azul imsefliden d temseflidin. Ula nekkini yeɛjeb-iyi lḥal imi d-uɣaleɣ, ad nesqerdec. Akka. Yal tikkelt ad yili umaynut, ad nesqerdec acu akka ad d-yilin akka. Ad yilin. Tikkelt-a qesdeɣ-k-id wakken ad d-tefkeḍ tamuɣli-k ɣef tiyita n uwanek-agi, akka i s-yenna ufransis, au suivant. Mačči d yiwen, donc, di Lgabun yeḍra-d wayen i d-yeḍran, Ɛli Bongo, ixdem-as uwanek, win i yellan d aqerru n wayen i neqqar la garde républicaine, am wayen i d-yeḍran di Niger. Ur yufan ad d-tefkeḍ keččini, Ɛli, tamuɣli-k neɣ anamek i tzemreḍ ad tefkeḍ i useḍru-agi neɣ i tedyant-agi. Tadyant-agi tessewham cwiṭ. Ɣas aneɣluy n yiduba tuɣal tannumi di Tefriqt. Acu kan, acuɣer i tessewham cwiṭ? Imi adabu, isem-is, la famille Bongo, teṭṭef adabu, zemreɣ ad d-iniɣ 5 snin ayagi. Baba-s Omar Bongo, i yellan uqbel-is, isers mmi-s, ad s-tiniḍ sselṭan i yefkan tamurt i mmi-s. Tfehmeḍ? Donc, tagi d taluft. Ad twehmeḍ amek 40 sna, 50 sna, yiwwas tekker-d l'armée, tenna-yas berka-k. Ad k-nsers. Dagi i ilaq ad neɛreḍ ad nefhem ansi d-tekka tiyita. Si zdaxel niɣ si berra? Akka i d-tenniḍ, Ɛli Bongo, d win i yeṭṭfen amkan n baba-s si 2009 ar 23, atan nettwali. Ula d netta yeṭṭef amecwar. 14 iseggasen, 14 iseggasen i yewwet, daɣen i baba-s uqbel-is yeṭṭef taselwayt neɣ adabu n Lgabun si 67 alamma 2009. Donc, ihi, neqra nhedder 33, rnu-yas 9, donc, ihi, 42 iseggasen i yeṭṭef baba-s, Ahmed, Omar Bongo, daɣen Ɛli Bongo-agi ikemmel armi d-yusa wass-is, dɣa ixdem-as tiyita uwanek, wagi yellan d aqerru n la garde républicaine. Qqaren-as Brice Clotaire Oligui Nguema, d sisi ixedmen lkudita, yerna ayen yessewhamen, yettili-yas Ɛli Bongo apparemment, c'est yiwet tfamilt, yeffeɣ-d si tkadimit tageldunt taserdast n Meknas di Lmerruk, neɣ l'Académie royale militaire de Meknas. Baba-s yella daɣen ula netta d aserdas, d militaire. Donc, wagi bac kan ad nissin d anwa akka i ixedmen lkudita-agi i Ɛli Bongo. Tura aseqsi wi d-itteddun, Ama, samḥ-iyi kan, ama d baba-s, ama d mmi-s, llan ddurin seddaw tecḍaḍt n Fransa. Donc, wagi, c'est important, ad t-id-nini. Ilaq ad t-id-nini. Ayagi, acuɣer tura timura-agi anda i yella uneɣluy iduba? Sɛant akk ssɛaya seddaw wakal, lxir seddaw wakal, yakk. Ama d Burkina Faso, ama d Mali, ama d Lgabon, ama d wiyaḍ ara d-irnun, axaṭer ur tefra temsalt, mazal ad d-rnun wiyaḍ ɣef akka wala. Sɛan akk des richesses du sous-sol. Donc, on s'intéresse pas à un pays qui n'a aucune ressource. Tagi d ayen ibanen. Donc, il faut retenir ce point. Akka i t-id-tenniḍ, Ɛli, d ṣṣeḥ, Fransa tella dima, tella tama n wigad-agi i ixeddmen akka, i ṭṭfen timura n Tefriqt, mebɣir tugdut, sans démocratie, maca iwweḍ-d tura lawan, atan ad twaliɣ ad tteffɣen les coups d'État, u Fransa am akken truḥ teɛweq, Ɛli, aselway n Macron, ur neẓri d acu d tamuɣli-ines ɣef makka, ɣef le coup d'État-agi wis sin. Wis sin. Yeɛweq axaṭer yeffeɣ-it ṛṛay. Yeffeɣ-it ṛṛay, ha? Yeffeɣ-it ṛṛay. Ṛṛay tura atan gar ifassen n Rrus yakk d Marikan. Yakk d Marikan. Donc, Marikan i yellan, i yezdin nettat d Fransa d tmura nniḍen di l'OTAN, tura tekka-d sdeffir, ad s-teqqar d nekk i yeṭṭfen amkan-im tura dagi di l'Afrique. I wakken ad d-yerr awal i Marikan ur izmir ara, irra-tt ɣef l'Afrique. Yebɣa ad d-yerr winnat Bazoum, ahat yezmer lḥal ad d-yini daɣen yebɣa ad d-yerr winnat Ali Bongo. Ittusemma llum yellan f uccen yuɣal f uyaziḍ. Llum yellan ɣef uccen, rran-t-id ɣef uyaziḍ. Rran-t-id ɣef uyaziḍ. Mi s-d-ufan ssebba ar t-ččen, qqaren-as bezzaf i yettɛeggiḍ. Qqaren-as bezzaf i yettɛeggiḍ. Neɣ ma usan-d inebgawen, yefra lqecc-is deg yiwen n yiḍ. Neɣ ma usan-d inebgawen, yefra lqecc-is deg yiwen n yiḍ. Teḍra yid-s, Macron-agi, ẓriɣ. Am tyaziḍt umi qlan aqerru. Nettat ur tfaq ara, la tettazzal akka n wakka, s uẓar-nni aneggaru i s-d-iggran. Ittusemma d aẓar aneggaru i s-d-iggran i Macron, atan yeffeɣ-it leɛqel. Ur iẓri ara d acu ara yexdem. Yerna ggunint tefranin n tselwayt n Fransa. Ma yella ur tt-id-yefri ara akka neɣ akka ɣef wayen yeɛnan Tafriqt, Tafriqt talemmast, atan iruḥ-as udabu. Iruḥ-as lxiḍ. Iruḥ-as lxiḍ. Donc, truḥ i Fransa, terqeṣ ccada, d acu akka yawin aseqsi wis kraḍ aneggaru, akken ur nettɛeṭṭil ara ɣef wigad i ɣ-d-yettwalin. Twalaḍ, mačči d yiwet n tlufa i d-iḍerrun seddaw Tmazɣa, ayen umi neqqar tamnaḍt-agi n Ssaḥel, nekk qqareɣ-as Tafriqt Talemmast. Twalaḍ, ddunit akk tembawel, tella la montée-agi, ayen umi neqqar timura n BRICS, aṭas i ttembiwilen deg umaḍal, a wi yufan ad tefkeḍ tamuɣli keččini, amek i tettwaliḍ acu i d-ileḥḥun ar zdat? Ma acu i d-ileḥḥun ar zdat, atan iban si tura. Timura n BRICS ṭṭfent azal n 70% n tmerkantit n ddunit. Ama f ayen yeɛnan lɣaci, la Chine. Acḥal i yellan n yemdanen akka? Imdanen, la Chine déjà, qrib 2 imelyaṛen. La Russie dans les 300 millions. Lhend waḥed qrib amelyaṛ, ur d-nni. Amelyaṛ, yakk d ssaya i sɛan, yakk d ddheb i tejmeɛ la Chine. Ayen i tejmeɛ la Chine n ddheb, tezmer ad tselḥu tadamsa-nni-ines, ma ihwa-yas 20 leqrun si ur zdat. Fayagi, le BRICS, d wagi i d abeddel ameqqran i d-illan tura, ara d-yilin ugar si ur zdat. D netta ara d-iglun s ṛṛwaḥ n Tebboune ad iṭixxer, ibɣa neɣ ur ibɣi, ara d-iglun s ṛṛwaḥ n iqerra n iduba nniḍen. Iduba nniḍen. Ur nedda ara di tmura-agi n BRICS. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tout simplement que la montée des BRICS est un indice majeur de la formation rapide d'un monde multipolaire. Ok. Aṭas ay ibeddlen deg-s umaḍal n uzekka. Tifranin atan ad teddunt ama di Fransa ama di Lezzayer aseggas i d-itteddun. Donc ɣur-k keččini Tebboune ur yettɛeddi ara. Lecture, c'est une lecture. C'est une lecture d'après tous ces développements. On peut faire des conclusions. On peut faire des pronostics, du moins. Ali, ur nebɣi ara ad teɣzif tedwilt-agi, d tamuɣli kan, i wakken ad d-tiniḍ acu d tamuɣli-k ɣef wayen akka i d-yeḍran akka di Lgabun iḍelli, akked daɣen acu akka yettḥerriken akka deg umaḍal, tamuɣli neɣ d lḥerṣ ideg tella Fransa. Nebɣa ad nefk tamuɣli taqbaylit. Newweḍ ur tallit anda agdud aqbayli ilaq ad yesɛu awal-is. Akka walaɣ. Déjà, yakan, tamurt taqbaylit tezzaken-d iman-is deg umaḍal, tettwassen, xedmen-as lqima. Aqbayli yesɛa lqima, ama di tsertit, ama deg wayen nniḍen. Tura, ilaq la diplomatie taqbaylit, ilaq ad tkemmel, ad taẓ ur zdat, ad d-tawi iman-is, ad tziken d acu i teswa. Llan iɣerfan bla adabu, llan iduba ur nesɛi ara iɣerfan. Ur nesɛi ara iɣerfan. Akka. D akka. Akka, akka. Atan tefkiḍ-t-id ihi, donc, ǧǧiɣ kan ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, Ɛli. Imeslayen ineggura, ma yella kra imsebliden neɣ timseblidin i yebɣan ad d-nawi ameslay f aya neɣ ayen nniḍen, aql-aɣ nettḥessis, ma ad nheggi ayen i ten-iceɣben, ad neɛreḍ ad nnadi, ad nwali, ad d-nessefhem kra n temsalin ur mi wan ara nitni ad tt-fehmen. Akka, akka i t-id-yenna Ɛli, ma tebɣam, win yebɣan ad iwali tamuɣli n Ɛli ɣef wayen i s-yehwan, ad t-id-yaru d awennit, commentaire, ama deg uẓeṭṭa n tmetti anda i tcudd TQ5, neɣ s wudem nniḍen. Isya ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad d-nuɣal ama d ɣur-s Ɛli, ma yili développement ɣer zdat, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ruḥet akk di lehna, qqimet di lehna.